Ano masasabi mo sa mga kalaban mo, Joshua? Not today. Simes. Simes na. Simes. Simes na po. B-Max, Tuesday. First set. Simes, first seat. Ayan po. First seat natin. Si Joshua pala. Si Joshua pala ang nasa Simes. And Jico. Jico. Jico, I love you. Jico. Jico. Simes. Ayan na po. Simes. First seat. Ito na po. Ayan na po. Si Jico versus Joshua. Nauuna po dito si Jico. Ang taas tumalo ni Jico. Oy, Jico pa rin nauuna. Yari ka na, Jico. Jico! Ano nangyari, Jico? Wow! Pujom! Pujom si Joshua! Grabe ka, Joshua! I love you, Joshua! Alamit mo, Joshua! Joshua, bakit? Anong nangyari, Joshua? Hindi ko po inaasahan ang pangyayaring ito. Ang lupit mo, Joshua! Oh, second set. Juren. Weekend. Ito na po mga kalahoks. Si Jam Jam and si Juren. Uy, umihi si Jam Jam. Nauuna na dito si Juren. Uy, Juren, umihi si Juren. Ang ganda ng laban. Ay, umimbang si Jam Jam. Winner, si Juren. Juren! Grabe ka, Juren! Uy, Juren! Ang lupit mo, Juren! Buhay ang negosyo! Buhay na negosyo ni Juren! Grabe na laban yun! Grabe naman yung ano natin. Eto na po. Unang pumasok, si Joshua. Tapos pangalawa, si Juren. Third set. Si Juren. Uto po, Jom. Uto po Jom yan, parehas, Uto po Jom. The finest barbershop. Ito na po. Last set ng Simes. Uy! Tuwan-tuwa! Hey! Oh, finals! Parehas Finals! Joshua! Kaya wala akong battery. Juren! Finals! Let's go! Hindi, ito yun. Let's go! Hey! Ito na po ang ating mga finalists. Ang ating Marshall na napaka-pogi. Si Tropa. Si si Juren. At si Joshua. Nanginginig pa si Tropa. Eh! Grabe ka naman. Ay! Pwede ba yan? Lawa. Ay! Finals! Let's go! Finals! Whoa! Oh! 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 Joshua! Joshua on the run! Joshua on the run! Last lap, Joshua! Let's go, Joshua! Joshua! Champion! Joshua! Hey! Joshua! Amen, Joshua! Joshua! Ano masasabi mo sa mga kalaban mo, Joshua? Not today. Ay!